Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon siman. Bon bini na Telenoticia, awe ta djaluna nuebe di oktober. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, ku e inisio di kursonan den kuadro di Arubaans Wetboek van Strafvordering nobo, Aruba lo ta e promé pais den Reino ku lo laga e lei aki drenta na vigor promé di mart 2024. Ademas, awe Minister di Hustisia a selebrá e Dia di Bombero huntu ku personal na Post Oscar na Oranjestad, un dia pa reflekshoná riba tur loke a pasa den kuerpo di bombero. Tambe, cop Cartagena Convention a kulminá den firmamentu di un Memorandum of Understanding pa kolaborashon regional den área pa desaroyá un mekanismo di koordinashon pa sostené maneho integral den Karibe pa e ekosistema marino. Ademas, den deporte, fin di siman di Best of the Best True Score Aruba, un evento di taekwondo kaminda diferente skolnan di taekwondo a partisipá. I den internashonal, segun e palestinonan, fièrno ta na mundu mes, miéntras ku ta buskando tur manera pa skonde, Israel ta sigui ataká ku tur su forsa. Televidente, nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Nos ta pasa di biaha pa e konflikto Ku a laga mundu paralisá den fin di siman, nos departamento di Telenotisia kompilá vários raportahe internashonal for di nos kanalnan aliado ku mas a impaktá den fin di siman i e dia di awe. Siguientemente nos ta presentá nos segmento internashonal Konflikto na Tera Santo, kaminda Gaza a ataká Israel inesperadamente, un atake ku misilnan ku a kuminsá djasabra seis ora i mei di mainta I esaki a tuma lugá den vários lokalidatnan na mesun momento. Ademas, outoridatnan haya mas o ménos 260 kurpa di hóben ku tabata presente den un festival di músika momento ku e teroristanan a drenta tira nan. Tambe algun dje hóbennan a wòrdu kapturá komo rehen. I Kas Blanko a informá ku nan ta ofresé apoyo inkondishonal na Israel. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En el inicio de este tercer día de guerra continúan los combates en el sur de Israel, así como los lanzamientos de cohetes desde Gaza y los bombardeos israelíes en la franja, un conflicto que ya se ha cobrado la vida de al menos 700 israelíes y casi 500 palestinos de Gaza. En una nueva actualización, el vocero del ejército israelí, Daniel Hagari, aseguró que las tropas de Israel han retomado el control de todas las ciudades del sur colindantes con Gaza, y es que los enfrentamientos se han reducido, pero todavía habría milicianos gazatíes en esa área. Más temprano, otro portavoz militar llegó a admitir que las fuerzas israelíes les, les estaba costando recuperar el control más de lo esperado, también porque han continuado las infiltraciones de militantes que cruzan por esas brechas de la valla fronteriza. Al mismo tiempo, Israel no ha cesado sus bombardeos y fuego de artillería sobre Gaza. Durante la noche alcanzó 500 posiciones del grupo Hamas y la Yihad Islámica Palestina, esto según los datos del ejército. En este sobrepoblado enclave, la noche ha sido de terror y como consecuencia hay más de 123.000 palestinos desplazados, según cifras de la ONU, que también reportó la destrucción de 159 viviendas y daños severos en más de 1.200. Pero mientras Israel intensifica la ofensiva y ha evacuado 15 de 24 ciudades fronterizas con Gaza, se mantienen esos interrogantes sobre la situación de más de un centenar de personas secuestradas por Hamas. Y continúan las tareas del lado israelí para identificar a los fallecidos, recuperar sus restos y encontrar a otros que siguen sin aparecer. Desde Jerusalén, Yanira Gómez Muñoz para Telearuba. The unspeakable anguish of a father, describing the moment he saw a video posted on social media of his daughter pleading for her life. It was Noah, frightened and threatened, he says. You don't want to believe it, even though you can clearly see it's your daughter. He now wants this video to be seen widely. 25-year-old her father says Noah and Avinatan were kidnapped. Their whereabouts unknown, but are assumed to be held in Gaza. I'm so sad at this moment. She's my only daughter. In this video that's been circulating widely online, a woman is seen in the back of a truck as a militant puts a scarf over her head. CNN has not been able to independently verify it. But Yoni Asher, a resident of the Sharon region, told CNN his wife and two daughters, aged 5 and 3, were visiting their grandmother near the Gaza border. He lost contact with them on Saturday morning and suspected they may have been abducted. Later that day, his suspicions confirmed when he saw the video. The woman was his wife. He told CNN he wants the video to be shown in the hopes of getting them home safely. There was no doubt in my mind. I recognized them surely. My wife, my two daughters, my two little daughters that were on this cart. So I know for sure that they were taken. El presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, ha reiterado su respaldo y apoyo para Israel tras el inicio del ataque terrorista a manos de Hamas. Este domingo el mandatario habló con el primer ministro de Israel, Benjamin Netanyahu. Esta fue la segunda llamada entre los dos líderes desde el inicio de esta situación, según la Casa Blanca. Hablaron sobre el intenso compromiso diplomático emprendido por Estados Unidos durante las últimas horas en apoyo a Israel y discutieron los esfuerzos en curso para garantizar que ningún enemigo de ese país crea que puede o debe tomar ventaja de lo que está sucediendo. Asimismo, el secretario de Defensa, Lloyd Austin, dijo en un comunicado que Estados Unidos proporcionará rápidamente a las fuerzas de defensa de Israel equipos y recursos adicionales, incluidas municiones. Austin también anunció que estarían moviendo un grupo de ataque del portaavión Gerald Ford hacia el Mediterráneo Oriental, mientras agregó que Estados Unidos mantiene fuerzas listas a nivel mundial para reforzar aún más esta postura de disuasión si es necesario. Mientras tanto, la Casa Blanca empezó a trabajar con el Senado en un paquete de asistencia inicial para Israel, el cual no necesita la aprobación del Congreso, según funcionarios estadounidenses. Sin embargo, estos esfuerzos podrían ser frenados debido a la situación actual en la Cámara de Representantes, donde aún no se escoge un nuevo líder. El año pasado, Washington aprobó 3.300 millones de dólares en asistencia de seguridad para Israel, que es el mayor receptor de asistencia exterior de Estados Unidos desde la Segunda Guerra Mundial. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde la Casa Blanca para Telearuba. Y recientemente por a nota riba rednan social cu na Israel pa motibo di e conflictonan actual a keda 19 Rubiano pega pa motibo di vuelo cu a cancela pa Turkia. Riba rednan social awe den oranan di mainta a nota cu e grupo aki cu tabata riba vakantie na Israel a logra yega Turkia sano y salvo y despues sigui pa Hulanda. Mientras tanto ban sigui tene tur esnan envolvi den e guera aki den nos oracion. Ivo sigur un situacion Fastioso sosodiendo den e momentonan aki na Medio Oriente. Definitivamente mundo completo tin bista riba Israel, kico ta e situacion y kico ta e reaccion mes di Israel cu e Prome Minister a anuncia cu locual cu el a haci ayera awe ta dis un tiki di locual cu e lo bay contra aresta locual cu Gaza a manda riba su hendenan. Y awe tambe en cambio United Nations tambe a papia caminda cu a indica cierto motibonan tambe pa Pa Israel mester tene kuenta kuné pasobra en bèrdat ta un situashon di guera pero E parti di humanitario tambe tin ku kontinuá. Dus, por ehèmpel, di no laga Gaza, e strip di Gaza, kompletamente sin koriente, sin kuminda, sin ningun forma di derechonan humano. Esaki ta kontra tur lei ku por eksistí humanitario. Pues, UN tambe papia awe tardi i e sekretario general i kual a trese dilanti e puntonan ku tambe Israel lo tin ku tene kuenta kuné i nan ta pidi ambos partido pa laga e ayudo humanitario drenta e paisnan i asina yuda e siudadanonan di ambos pais. Hopi persona fayesiendo na e momentonan aki i e ta un siman, lunasnan ku ta bai dura awor aki, pero tambe nos tin ku tene kuenta ku esaki tambe por trese konsekuensia den nos region. Definitivamente pa prijs etcetera esaki lo por tin su konsekuensia, pero di parti di e teroristanan mes nan a anunsia ku si Israel sigui ku su atakenan pa kada bòm ku e tira riba Gaza, nan lo mata un rehen ku nan tin den momentonan aki. Nan tin basta rehen. Nan tin mas ku shen. Nos por a wak den e reportahe di Fabiola ku un famia, un mama ku su dos yu, pero no solamente di Merka, di Colombia, di tur parti mundu nan tin hendenan teni den momentonan aki i nan ta usando e hendenan aki kontra Netanyahu ku ta e prome minister di Israel ku ta un prome minister konosí pa ta fuerte, dus lokual ku el a deklará awe un rato pasá ta ku lokual ku el a hasi, dus e kontraresto, ta dis un tiki di lokual ku nos por spera den e dianan aki. I presidente Biden, presidente di Merka, a anunsiá tambe su apoyo total na su aliado ku ta Israel. Den momentonan aki e aircraft carriersnan ta rumbo pa Mediteraneo pa asina duna apoyo for di lamá pa loke ta trata Israel. Pues den e siguiente dianan, siguiente lunanan, nos di Telenoticias sigur ta sigui esaki muchu mas di serka. Esaki ta te parti di konflikto na Tera Santa, pasobra nos konosé Israel komo e Tera Santa i nos tur sa ku esaki ta un guera going on hopi aña. Hopi hende di Aruba bishit'é pa vakansi tambe, no? Hopi religioso, debotonan a bishit'é, konosé sa di Jerusalem i nan a bishitá ta un pais, un lugá masha trankil mes. Ora no tin e tipo di situashonnan aki, nos ta kontentu si ku e update ku bo a kaba di menshoná di e rubianonan ku ya kaba segun mi ta na Turkia, nan ta bayendo Hulanda kaba. Amsterdam i despues Amsterdam Aruba. E ta un situashon fastioso tambe ku abo ta yega nan komo un turista, anto despues bo ta haya bo situá den un situashon kaminda ku dos pais Na e momentonan aki un grupo terorista ta ataká e pais di Israel. Nan ke kaba ku Israel, esei ta nan meta. Nan meta ta destruí Israel kompleto. I Palestina ta di dos banda, no? Bo tin ku wak Palestina ku ta mas serka tambe di Jerusalem, tin e parti ei, pero tin e Gaza. Gaza ta e banda di Mediteraneo ku ta un pida kompletamente será. Israel tine. Bo no mag bai nan mes, no? Turistanan nan ta konsehá bo pa Israel tine full será tambe. E partinan. I e área ei bo por ripará tambe den e notisianan kon e área wòrdu destrosá i asina empoderá drenta den Israel i entre otro e konsierto ku nan a presentá na dje i mata mas ku 260 siudadano ku tabata bezig ta enjoy di un bon konsierto. Bon, nos ta sigui awor ei ku mas notisia televidente. Nos lo keda update manera Andrew bisa durante tur e dianan aki riba e situashon ku tin aya na Israel. Djaluna mainta, Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial, señor Rocco Chong, tabata presente na Hyatt Place pa un momento históriko, kaminda inisiá opleiding den kuadro di e Arubaans Wetboek van Strafverordening nobo. Aruba lo ta e promé pais den Reino ku lo laga e lei aki drenta na vigor promé di mart 2024. Esaki despues ku Parlamento di Aruba aprobá e ordenansa nashonal na 2020. Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial señor Rocco Chong ta duna di konosé e importansia pa invertí den e personal ku lo ta trahando ku esaki. E ta hopi importante pa bo invertí den bo organisashonnan, perkurá pa tur personal tin e materialnan pa nan por ehersé nan trabou, pero mes òf mas importante ta pa bo tin e base legal, dus e parti legislativo tambe regla. Y awe nos ta inicia e proceso aki pa na maart 2024 Aruba como e prome pais den Reino introduci e wetboek nobo aki. Ta asina, pa mi splika un tiki di e proseso, for di 2013 esaki a inisiá, tabatin un komishon ku a entregá nan konseho na 2014, dus na 2014 esaki por a wòrdu entregá na Raad van Advies, pero esei no a tuma lugá. Sin mas esei a tuma lugá pas na 2018, kaminda ex-minister di Hustisia, señor Bikker a entregá esaki, Raad van Advies a entregá nan konseho i e konseho aki a wòrdu tratá i na 2020 Parlamento a aprobá e lei aki. Obviamente, promé ku bo ègt perkurá pa introdusí e lei moda di bisa, ta importante pa bo tin tur e randvoorwaardennan in place i un parti hopi importante mirando tur e kambionan ku ta tuma lugá ta pa bo perkurá pa tur esnan ku mester traha ku e lei aki ta bon eduká i nan haña un splikashon amplio di e materia. E p'esei mi ta satisfecho ku nos por a bin ku diferente komishonnan ku a elaborá ekstensamente riba esaki. Komishon aki ta ta konsistí di personal di Ministerio Públiko, Kuerpo Polisial, nos ministerio, dus Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial, pero tambe Korte, i huntu nan a perkurá pa desiñá e opleiding ku awe ta inisiá. Mi mester bisa ku durante dos siman Universidat di Aruba huntu ku Ministerio Públiko lo perkurá pa riba 200 persona ku ta traha den ful e kadena haña e kurso den tur e materia aki pa di e forma ei pa na mart 2024 nan tur ta prepará i nos por inisiá ku e proseso aki. Dikon esaki ta importante? Pasobra e derechonan pa loke ta trata e víktimanan ta wòrdu mas mihó ankrá den lei, e ta bira mas fásil pa nan por durante kasonan tambe nan tin e derecho awor aki pa kompartí nan storia modo di bisa, pero nan por tambe haña rekompensashon. Pero banda di esei tambe nos ta introdusí métodonan nobo pa loke ta tools ku e polis, den e kaso aki por ehèmpel Ministerio Públiko, por hasi mas mihó investigashon. Ke men kambionan sumamente importante pa di e forma ei nos por perkurá pa kombatí kriminalidat mas mihó i sigui e redukshon den kriminalidat loke nos ta mirando awor aki. I awe ta duna inisio na e promé dia di e kurso di e lei nobo aki kaminda diferente personal di diferente organisashon hudisial ta forma parti di dje. Komisario di polis Robert Candelaria a duna di konosé ku e lei aki ta esun ku ta duna base na tur loke kuerpo polisial por hasi ora ta trata di investigashon, detenshon, etc. Señor Candelaria ta sigui elaborá riba e lei ku lo drenta na vigor na mart 2024. E lei aki ta konosiendo awor aki un kambio basta fundamental. Algun di e kambionan ta bai enserá ku ta bai tin mas derechonan pa e víktimanan, ku nos ta kere ta algu bon. Nan ta bai tin un ròl mas grandi den e proseso hudisial. Tambe ta bai tin kambionan den e, bo bisa, termijnennan, e durashon ku polis por tene un hende detení, promé ke tin ku bai serka fiskal i promé ke tin ku bai serka e hues komisario. Esaki lo trese su retonan kuné, dus banda dje hecho ku tin kosnan bon, manera mi a bisa e parti di e derechonan di e víktima, esaki lo trese retonan pasobra ta bai kambia ful e proseso di investigashon ku polis konosé pa hopi aña. Pero den retonan bo tin ku buska e partinan, e challengenan bon ku bo por saka for di dje. Nos ta kere ku esei lo bai nifiká ku lo mester bin por ta kambionan den hasimentu di bo prioridatnan òf eskoho di bo prioridatnan. Tambe den bo proceduranan, pero esaki nos lo tin cu haci conhuntamente den e cadena hudicial, dus polis no ta un identidad riba su so, pero bo ta traha hunto cu Ministerio Publico, hunto cu Reclassering, hunto cu Corte, y esey ta e forma tambe cu tur e preparacionnan cu nos a menciona meinta a bin ta tumando lugar den comision cu tur disciplina presente, caminda nos tur ta trahando hunto pa zorg pa dia cu nos cuminsa haci uso di e ley aki cu e fecha stipula awor aki ta prome di maart, ku esaki lo kana di un forma trankilo i ku nos por hasi un transishon hopi mas profeshonal. Bo sa e lei aki no ta unu ku ta hopi bieu, pero den e mundu hudisial tin hopi kambionan ta tuma lugá kontinuamente. Por ehèmpel tin outorisashonnan nobo ku hustisia ta haña. Por ehèmpel bo tin mundu ta digitalisando hopi rápido. Esei ta nifiká ku hustisia tin ku kambia huntu kuné Pa asina, bo sa, bo no bo no kai atras, pero ku bo ta sigui huntu ku e desaroyonan aki. Nos ta mira ku den nos komunidat e e víktimanan hopi bia no tin un bos. I esei e e dunadó di lei haña nesesario pa duna nan e bos aki. Dus asina tin mas kambionan ku bo ta bisa segun ku tempu kambia, situashonnan kambia, E lei aki mester kambia huntu kuné. Bo no tin ku bai solamente lesa e artíkulonan pa mira kiko ta kambia i p'esei den e introdukshon awe mi ta enfatisá ku nos ke focus mas riba e hendenan ku ta bai traha ku e lei. Dus Kuerpo Polisial tin hopi trainingnan, hopi opleidingnan ku nos ta fasilitando e hendenan pasobra ku. Si bo ke kambia e lei ku ta e base di mamisa bo outorisashon legal, e manera di pensa kon pa hasi uso di dje ta mes òf por ta mas importante. I un kos ku ta importante pa nos hasi menshon di dje tambe ta ku e lei aki mester wòrdu tratá na nos hermana islanan Kòrsou i Sint Maarten mesun kos, e mesun lei. I Aruba mamisa tin mag di tin e privilegio di ta e promé ku ta aprobá e lei i ku awor aki ta bai kuminsá introdusí e lei. I nos ta spera ku esaki por ta un ehèmpel pa nos rumannan den mamisa den Reino di e parti Karibe ku nos por bo sa laga nan siña di kiko ta e foutnan ku nos a hasi, unda nos a enkontrá e difikultatnan pa asina huntu nos krese pasobra e ta fasilitá e kolaborashon entre islanan tambe pasobra bo ta bai ta hasi uso di eksaktamente e mesun lei. Den un seshon di suseso djasabra anochi patruya di Oranjestad a detené un total di ocho persona ku no por a demostrá nan papel di status legal na Aruba. Tambe djadumingu anochi patruya a para un outo ku tabata koriendo malo for di Paradera te ku Rotondo Ponton riba Watervos Boulevard. I momento ku e ofisialnan atendé ku e shòfèr a bin enkontrá ku dos mucha menor di edat sintá patras. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biesen tin e detayenan. Djasabra anochi, patruya riba e kaminda di Weststraat a topa ku un Aveo Shinichi ku tabata ser buská pa hustisia debí ku e outo tabata envolví den un hit and run. Momento ku e patruya a duna e señal pa para, e agentenan polisial a tuma nota di vários persona sintá den outo, por lo ménos shete pa ocho persona. A duna e outo señal pa para i tambe a pidi pa mas patruya presentá na e sitio pa asina duna un man. Momento ku e otro patruyanan di Oranjestad a yega na e sitio, a kuminsá baha tur hende táktikamente i a kuminsá kontrolá tur persona. i algun di nan no por a demostrá nan status legal. Tur persona a wòrdu detení i tambe e shofèr a wòrdu detení pa manehá vehíkulo di motor por influensia di alkohòl. Tur hende a keda transportá pa warda di polis i huntu ku Warda Nos Kosta a kontrolá den e sistema wak si e personanan aki tin permiso na Dimas. Asina algun di e personanan ku no tabata ta den e sistema di Dimas a keda transportá pa e sentro di detenshon di Warda Nos Kosta. Djadumingo anochi algun outomobilistanan a haya nan mes ta baha for di kaminda pa motibo ku un Ford Escape ta koriendo iresponsabelmente for di kaminda di Paradera. E chauffeur tabata kore basta malu riba un velosidat halto. Mesora e testigonan a informá sentral di polis di e outo aki i mesora patruya di playa a keda dirigí n'e sitio. Na rotonde di Ponton riba Watibos Boulevard e Ford Escape a bai direkshon sùit i aki e patruya a topa ku e outo i mesora dun'é señal pa para. Momento ku e ofishalnan a bai atendé ku e hòmber tras di stür, tabata tin indikashon ku e persona tabata bou influensia di alkohòl. Pero tambe na mesun momento tabata tin dos mucha menor di edat sintá patras. Polis mesora a hasi un tèst pa determiná si ta bou influensia di alkohòl i aki a surpasá e límite. Mesora e agentenan a detené e hòmber aki pa manehá behíkulo di motor bou influensia di alkohòl. Transporte polisial a presentá na e sitio i a transport'é pa warda di polis unda lo hasi e tèst ofishal. Djadomingo anochi, riba e kaminda di Sabana Liber, a keda registrá un aksidente unda un shofèr di un Hyundai Van a dal basta duru tras di un Nissan March. E impakto a laga un dama levemente heridá. Mesora polis a presentá na e sitio i a sera ámbos banda di kaminda. E agentenan polisial a hasi un tèst di alkohòl na e shofèr di e vèn i a supasá e límite pa basta. Mesora detení i a transport'é pa warda di polis. Paramedikonan a brinda asistensia médiko na e dama ku tabata levemente heridá. Polis di tráfiko tambe presentá na e sitio pa asina tuma dato di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. I televidente, ora nos bolbe declaracion di famia Brock riba e salud di Jossie Brock. Tambe hunto cu nos den studio plan di bida pa conta nos mas di e cursonan di finanzas den mi hogar. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Desayuno di Wendy's y tin huevo fresco. Spera dede ta pasó esei? Pa kuminda si. Oh, trempa awe. Anto completo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero huevo di Wendy's ta otro. Shete pa djes un sende. Mihó breakfast Wendy's tin ne. Lelo lelo. Breakfast di Wendy's si ta mihó cu di bo. Mihó cu di bo. Wendy's, different inside and out. Danki pa keda ku nos televidente. Nos ta yama bon bini den studio na Minister Geoffrey Wever y tambe na e presentador di e programa aki na Telaruba Mentalidad Efectivo, Paloma Osorio, ku djis ta uni hunto ku nos y nos ta kuminsa mesora ku Minister Wever. Esaki ta bai ta un tiki tokante e konflikto prome ku nos papia riba mentalidad efectivo, kiko ta gobierno su posishon den momentonan aki tokante e konflikto na Israel y tambe e posibel efekto ariba ekonomia di Aruba, por ehempel den nos region, transporte y e parti di petroleo, gasolin, cu ta parti cu hopi persona ta papia riba dje. Bon nochi, felis nochi. Bon nochi, felis anochi. Danki pa oportunidad. Felis anochi na tur e televidentenan. Si, nos a, nos ta monitor e situacion di cerca. Naturalmente, nos ta lamenta loke ta sucediendo na Israel, Palestina y e region. Y ta, ya, ta lamentabel cu bo pone na 2023 ainda nos ta weten e tipo di conflictonan aki. Y, ya, nos ta monitor e situacion di cerca. Manera, ya, manera bo sa nos ta importá petroleo ku nos ta usa pa gasolin etcetera, diesel ta wòrdu importá i nos ta kumpr'é riba riba merkado internashonal i e tipo di ya di desaroyonan aki ta afektá preisnan usualmente na forma basta agresivo. Nos a wak e konflikto na na Ukraina ku Rusia e tabatin impakto hopi negativo riba e preis internashonal di petroleo i ya nos no por ekskluí ku E konflikto aki tambe lo tin efekto negativo riba e preis. Pa loke ta, por ehèmpel, luna pasá nos a wak nèt ku gasolin lo baha un poko, kaminda diesel ta subi un tiki, pero awor aki ya pa e lokual ku ta sosodiendo awor aki na Israel e por tin impakto i ora ku nos lo sintiele den luna di novèmber ora ku ahustá e preis basá riba ya riba e inkoopprijs di òktober, no. Dus kada kada luna ta un luna ya atrasá. Dus manera awor aki e bahada ku ta bai tin pa gasolin i oumento tiki pa diesel ta basá riba e desaroyonan ègt den luna di sèptèmber. E ta un gemiddelde di luna di sèptèmber i ora ya e gemiddelde di luna di òktober nos lo haya e oumento òf e bahada ei den luna di novèmber. Ke men e ta hopi resien awoki mirando ku ta tres dia esaki tin ta tuma lugar e subida ku a konosé di kuatro sinku dòler awor aki ta hopi resien pa bisa Kiko lo por bira? E por e por stabilisá ainda, e por stabilisá den kurso di e luna i dor ku nos ta eigenlijk ya E prijs ku ta wòrdu estipulá ta basá riba un promedio. Dus si por ehèmpel e subi den prinsipio di un luna i despues e baha, e level out, bo ta haya bo ku ya ku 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 e promedio por ta ménos ku ban pone ta na e momento aki. Pero nos tin ku monitor e situashon pasobra e no ta e no ta den man di gobièrnu di Aruba. Sigur minister, danki pa ta ei tambe presente pasobra awe huntu ku Paloma tambe ku ta huntu ku nos, nos tin e parti di Finanzas de mi hogar. Ban yam'é Finanzas de nos hogar, pasobra ta nos tur nos hogar. I e kurso di kuatro di e proyekto Finanzas de mi hogar ta bai start. I despues di Paradera, San Nicolas i Oranjestad, Savaneta, Nort, i awor ta bai e distrikto di Santa Cruz ku ta na bert. Kiko ta e ekspektativanan pa esaki, Minister? Laat nos kuminsá promé ku esaki. No, nos ta ya trobe danki pa e oportunidat pa papia un poko di e proyekto aki. Nos ta ya, nos ta hopi kontentu ku e proyekto aki. Mi ta kere ta un proyekto hopi suksesful. Contento cu nos por hacié hunto cu Fundacion Plan di Bida, Paloma Osorio y full su team cu ta yudando nos cu esaki, cu ta ehecuta e proyecto aki. E ta un proyecto cu nos a bin cune pasobra nos sa kico ta e retonan den nos hogarnan, e retonan financiero. Tin hopi problema financiero, placa no ta yega, prijsnan ta subi y ora nos a bisa ya e un un curso caminda bo ta educa bo pueblo, caminda bo ta yuda nan pa maneha nan finanzas propio na un forma mas efectivo, mi ta kier ta na su lugar y nos tabatin e suerte cu Ku Fundashon Plan di Bida ta tin un programa i asina huntu nos ta ehekutando esaki den tur e seis distriktonan. E ta un proyekto eigentlik ku tuma ful un aña. Anto nos a pasa manera menshoná San Nicolas, Sabaneta, Oranjestad, Nort, Paradera i awor aki nos ta na e último distrikto ku e distrikto di Santa Cruz. Un grandi. I mi ta kere e ta algu hopi nice i pa wak tambe ánimo ku tin bou nos siudadanonan pa partisipá. Dus mi ta kere ya kaba awor yegando na e ultimo distrikto, mi ta kere nos por bisa ku e tabata un proyekto sumamente eksitoso i hopi kontento ku nos por a hasi esaki huntu i ofresé esaki na nos siudadanonan. Paloma, kiko ta e kurso, e durashon dje kursonan aki i komo tambe kiko e partisipante por spera dje e kuatro seshonnan den e kurso aki? Sigur. E kurso ta tuma kuatro siman largu, dus ta kuatro siman konsekutivo. E biahenan nos ta bai hasi riba djamars, kuminsando dia shete di novèmber. Anto manera minister a bisa, e ta basá riba kiko ta e manera korekto pa manehá finansas. Esaki ta abarká diferente kos, entre otro loke ta emoshon, kon nos ta hasi pa kontrolá emoshon na momento di gasta plaka, e prosesonan legal na momento di konsekuensia pa inkumplimiento di pago, lokual ku ta metanan den bida, kon nos ta hinka esaki den otro, kiko ami por logra segun mi presupuesto i na final di dia kon pa traha un presupuesto efektivo. Esaki ta kuatro temanan ku nos ta duna segun e fecha ku ta bini i orario ta di shete ora i mei pa nuebe or. Esaki ta pa tur persona ku ta traha den dia tin e posibilidat di join nos ya ku e ta parti anochi. Sigur Minister, resientemente Banko Sentral a hasi sondeo pa loke ta trata gasto den e kasnan aki riba nos isla. Kiko ta e resultado di esaki? Sí, e resultado ta ku nos ta wak ku ya, hogarnan, segun mi, tres den kada dies hogar ta gasta mas di lokual ku nan tin. Dus no tin un bon balanse entre entrada i i gastunan. I ora bo ta kere ya algu asina por trese esei na konosimiento i yuda nos siudadanonan pa manehá nan finansas personal di un forma, ya manera menshoná, mas efektivo. Minister na klei menshoná balansá e budget. Paloma, kon e proyekto aki ta yuda bo na yega na esei? Manera minister ta bisa lokual ku tabata e sondeo di Banko Sentral, tres di kada dies hogar ta gastando mas di lokual ku nan tin komo entrada. I esaki ta basikamente pa falta di konosementu. Hopi biaha nos ta gasta plaka promé ku e plaka a yega even na nos kartera. Esaki ta konta pa tur kos, salaris inkluso bonus. Nos sa ku tin un aktividat ta bin, mi sa ku mi ta bai haña bonus na desèmber, laga mi fia plaka pa despues ora mi haña bonus pag'é bèk. Anto e por hiba na konsekuensianan negativo den e parti finansiero di un hogar. Entonces e ta simplemente eduká e, vamos a loke ta e komunidat por lokual ku ta maneho korekto. Sa den kiko bo plaka ta bai. Sea efektivo ku kada florin ku bo ta saka, pasobra na final kada florin ku mi ta saka mi ta invertiendo den algu. Den kiko mi ta invertí? E kuponan ta limitá. Kon nan por inskribí? Sigur, nos tin pa loke ta distrikto di Santa Cruz 50 kupo available aktualmente i esaki ta bai via un registrashon. E registrashon ta sumamente fásil, e por bai via nos WhatsApp ku ta 5688848 òf nos tin un email ku ta finanzasdemihogar at gmail dot com. Sigur, invitashon, Minister? Invitashon ta bai na tur hende ku kier mehorá nan manera di manehá nan finansas propio. Invitashon ta pa partisipá na e kurso aki. E ta kompletamente grátis. Ta kere ta un oportunidat. Bo por siña algu nobo i e ta ya kuatro siman kaminda bo ta siña diferente tópiko i manera mi ta bisa e ta grátis i e ta wòrdu ofresí dor di gobièrnu huntu ku Fundashon di Plan di Bida. Y mi ta kere ta un bon, e ta un agregacion na na bo conocimiento personal. Pues e no ta tempo benta afo, e lo tin su bentaha. Dus un invitacion pa pa e ciudadano yena e formulario, aplica pasobra e cuponan ta limita y ya ta e ultimo p'e aña aki, dus mi lo bisa aprobecha. Minister, noticia, esey ta un noticia positivo? Nos por sera ki noticia positivo tambe ki gasolin cuanto ta baha y e diesel No, cuanto ta bay? ainda, ainda esey no por. Bo no por bisa mi sin esey? No, no, no. Nos ta, nos ta en espera di esey otro siman djaranson, djaranson e di dos djaranson semper di luna, Correcto. lo anuncia cuanto e gasolin e ora lo ta conociendo su cambio. Na e momentonan aki nos ta bay pasa bek pa Ivo cu ta continua cu mucho mas informe. Danki Andrew. Durante un konferensia di prensa representante di famia Brock huntu ku kasá di señor Jossy Brock a deklará na prensa riba e situashon di salú di señor Brock na e momentonan aki. Famia kier a trese klaridat den sierto informashonnan ku no ta kuadra. Doris Kenwood ku ta representante di famia Brock ta elaborá mas. Lastimamente algu privá, den e kaso aki e salud di kasá i tata, a wòrdu hasi públiko dor di sierto miembronan di famia. Nos ta lamentá esaki paso semper tabata nos deseo pa Jossy su dignidat i pa pueblo keda rekordá Jossy manera e tabata promé ku el a bira malu. Manera ku nos tur lo kier wòrdu rekordá mi ta kere si un di nos ever haya e malesa akinan. Dor di e mesun malesa kruel ku nos kerido esposo i tata tin, no a resta nos otro ku lag'é wòrdu kuidá dor di profeshonalnan ku ta siguiendo instrukshonnan di dòkternan kalifiká, no di kualke hende. Jossy no ta malu for di awor, pero a wòrdu diagnostiká dor di dòkternan kawake ya un par di aña pasá. Su kasá no por kuid'é mas. Dor di kuida Jossy i neglishá su mes, el a te asta pèrdè su brasa robes na ougùstus ku a pasa, manera boso por wak. E mi ta laga nan wak por ta nan ta kere. Ta dor di esei hunto ku Sociale Zaken a pone den un kas di kuido ku ta wòrdu pagá dor di su kasá. Famia Brokke no ta kontribuyendo finansieramente na e kuido di Jossy i sierto rumannan a purba pero tampoko tabata por ku e enkargo. Pero danki pa purba, pasobra esaki ta duru. Famia a mak mei ku nan deseo pa diskreshon i pas pa Jossy no ta wòrdu respetá. Kier sa ke ki ora ku ta i pasa bishita ki ora ku ta. Esaki no ta bon ni pa Jossy pero tampoko p'e otro klientenan di e kas ku tambe meresé pas i privasidat den e asuntu kinan paso nan tambe no ta einan por nada. Vooral ora ku nos ta papia di bai te den kambernan pa graba i buska problemanan ku dudadornan di kuido strobando nan den hasi nan trabou. Mientras tanto, ta buscando e mihor manera pa tene Jossy trankil i na pas. Famia ta pasa bishit'é i ta pasa dianan agradabel kuné. Esei boso por a wak tambe riba videonan ku terseranan a wòrdu hasi públiko. Nos ta spera komprenshon di tur hende pa tenele asina. Nos ta spera ku no ta bai tini mas bishitanan inesperá ki ora ku ta. Kaminda ta purba di malusá bishitanan pa graba òf laga dokumentonan wòrdu firmá dor di personanan ku no tin kapasidat mas pa hasi esaki. Nos ke reiterá ku no tin problema òf guera entre famianan, ni ta buskando manera pa bende propiedatnan manera mi a tende awe, loke ku by the way hurídikamente no por. Loke nos ta buskando ta pa nos ser kerí ta na pas. E tin su dianan bon, e tin su dianan ménos bon. Nos lo keda steun, famia lo keda steune, tanten ku tin forsa i bida. Famia ta agradesí Amelia Care Services inmensamente pa nan sosten. Tambe un gradisimentu na famia Ponson, Brokke, Stamper, Muyale i demas ku ta kontribuyendo ku kuido di Jossy i Sandra, inkluyendo dòkternan i enfermeronan. I Aruba tabata anfitrion di e diesiete Conference of Parties di e Convencion di Cartagena p'e Proteccion i Desaroyo di e Medio Ambiente Marino den e region di Caribe. Djabièrnè seis di òktober Minister Ursell Arends a firma un MOU huntu ku Minister di Naturalesa i Nitrógeno di Hulanda Señora Christian van der Wal pa fortalesé e kolaborashon entre paisnan di Reino den e área di rekursonan natural. Nos di Telenoticia tabata presente na e ocasion y a entrevista Minister Arends, Minister Van der Wal, como tambe Prome Minister di Corsou Pisas pa amplia un poco riba e resultado di e reunion aki. tabata un siman ku diferente kòp ku a tuma lugá, tantu e kòp di spo, tambe e kòp di LBS i a i a finalisá ku e Cartagena Convention, kaminda ku hopi di e temanan a wòrdu diskutí i i i a yega na palabrashonnan konkreto tambe kon nos ta bai sigui padilanti, akshonnan konkreto. El a finalisá tambe ku dos MOU ku a wòrdu formalisá tantu ku un MOU di Reino, kaminda ku Aruba, Hulanda i Kòrsou a firma i awor ki nan falta Sint Maarten tambe pa firma esaki. Esaki ta basá riba tres tema, unu ta pa e konservashon di nos naturalesa, e otro tema ta pa seguridat di alimentashon i tambe e di tres tema pa asina ki nan nos por kumpli ku e tratadonan internashonal i haya kolaborashon den Reino ku otro pa asina ki nan kada un di e paisnan den Reino por cumpli cu e tratadonan internacional tambe y awe atrobe nos a firma un otro MOU caminda cu esaki ta bay traha y traha pa asina ki nan yega na un governance pa loke ta trata e oceanonan cu ta rondena nos y e prome paisnan cu a firma esaki ta Aruba, Corsou y Hulanda y mi ta kere cu esaki tambe ta mustra e commitment cu nos tin como Reino, commitment cu nos tin como pais Aruba pa asina ki nan Atendé ku e temanan di nos bida marino, atendé ku e temanan di nos naturalesa i mas ku tur kos tambe for di e reunionnan aki, Aruba a awor aki nan tin e presidensia pa e próksimo tres añanan pa loke ta trata atendé ku e parti di UNEP, kual ta e United Nations Environment Program. Mi lo tin ku enkabisá e reunionnan aki pa asina ki nan konhuntamente ku tur e otro paisnan den Reino Nos por yega na solushonnan, yega na akshonnan konkreto kon nos ta bai atendé ku nos medio ambiente, ku nos bida marino, ku nos naturalesa en general. Ik denk dat we vandaag een hele goede dag hebben gehad met elkaar. En wat ik het allerbelangrijkste vind is, we hebben niet alleen gepraat, maar we hebben vooral ook afspraken gemaakt. Concrete acties die we met elkaar hebben kunnen afspreken. En daarnaast was het ook ontzettend leuk, we hebben een soort bordspel gedaan. Waarin we op een kaart alle belangen hebben uitgetekend. En dat gaat van economische activiteiten tot natuurbescherming, tot waar ga je nou vissen, deep sea mining en, en hoe ga je dat nou inrichten. En dat was ook wel heel erg leerzaam en ook een goede manier om elkaar te leren kennen. Ik denk dat we al heel snel de vruchten kunnen plukken. Iedere actie, iedere stap die we zetten is er één. En iedere stap draagt dus al bij. Dus we kunnen denk ik heel snel vruchten plukken als we maar in actie komen. En die stap hebben we vandaag gezet. Principio mi ta bisa m'a bin kinan no como Prome Minister, m'a bin den calidad di Minister di Naturalesa y Medio Ambiente, di cual ta tin un tremendo sesion for di djamas esaki a inicia na Aruba. Mi ta hopi contento cu e resultado di esaki pasobra durante di e sesion a ta silanti cu m'a bay hopi di convencionnan aki. Anto na final mi ke resultado. Anto awe mi a mira konkretamente ku nos ta kanando den bon kaminda, den e sentido ku tur e paisnan ku a bin aki a komet nan mes ku ta bin un un siguimentu di lokual ku a pasa awe. Anto pa mi e ta masha importante pasobra dado momento nos tin ku bai protehá nos naturalesa. Anto den e kaso aki nos ta papiando spesifikamente di parti di laman, anto den e kaso aki nos tin ku tuma akshonnan konkreto pasobra Bo mes ta mira cuanto cos ta pasando, wak e calor inmenso cu tin na rond mundo den momento aki, ta tur esakinan ta bin debi cu nos ta cuida nos naturalesa. Anto e esaki cu e acuerdo cu nos a firma sigur cu Hulanda, cu Aruba, nos ta demostrando como nos ta e tres paisnan cu ta tuma accionnan concreto pa cu esaki. Mas aki rato televidente, un dia di reflexion pa bomberonan riba e dia di bombero cu ta awe. Tambe otro otro fin siman exitoso pa programa Limpi Limpi cu e iniciativa di Baki den Bario di Nort. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Ui! Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Kruminga haña, Skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Género di e persona sa ta motibo di violencia cometi contra di dje. E violencia por tuma luga físicamente, psicológicamente, sexualmente y por hasta culmina den morto. Datosnan local y internacional ta mustra cu e hende muher ta esun cu ta experiencia mas violencia contra di dje y e hende homber ta esun cu mas tanto ta comete violencia. E violencia aki por tin un impacto negativo den e desaroyo personal di esunnan cu ta victima. Mi nomber ta Chris Cross. Hende homber ta hunga un rol importante den e prevencion di violencia relaciona cu genero. I stopped it. Pensando kiko pa hasi ku famia? Awel, pasa bishitá e Colombian Trade Show. Ei lo bo haña produktonan kolombiano úniko i lo bo disfrutá di un dia yená ku dibertishon pa famia kompleto. Colombian Trade Show den Sentro Deportivo Betico Croes. No pèrdè! Bishitá nos entre dies or i meinta i dies or di anochi. Anto bo sa, nos ta habrí tur dia pero pa un temporada limitá. Pa mas detaye subi riba homeexpointernational dot com. Colombian Trade Show, tur kos den un solo lugá. Awe mainta Minister Rocco Chong tabata presente na Post Oscar di Cuerpo di Bombero pa asina celebra Dia di Bombero hunto cu e personal di Brandweer. Voorzitter di Management Team di Brandweer Señor Emilio Geerman ta elabora mas riba e dia aki como tambe kico tur Cuerpo di Brandweer lo haya den e proximo luna for di Ministerio di Husticia. Y Minister Rocco Chong ta elabora mas riba e trucknan cu lo reinforsa e cuerpo di brandweer. Sí, den e ultimo añanan, ultimo dos aña gobierno a inverti hopi placa. Tin a renoba e post San Nicolas, tin un truck, un crash center nobo, tin tres truck nobo ta yega fin di e luna aki. A inverti den e ademluchtapparatuur, a inverti den e mashinnan ku nan ta usa pa kòrta outo, a bai over na usa bateria na lugá di hydraulic ku ta hopi mas lihé, hopi mas fásil i tambe a keda ta keda upgrade e materialnan ku nan ta traha kuné. E plan ta ku den tin un sentral nobo di 911 ku ta wòrdu entregá e luna aki na dor di Satan. E ta un problema ku e ta kai afó pero e ta un sistema ful nobo ku e ta bai duna E garantia na e usadónan, e bèldónan di nuebe unu unu ku e ta hopi mas konfiabel. E plan di e esensia awor ta e desaroyo di e trahadónan. Nos ta bezig pa firma ku Zuid-Holland Zuid, un veiligheidsregio Zuid-Holland Zuid, pa nan bin yuda Brandweer Aruba organisá e opleidingnan ku ta na e normering di Nederlandse Instituut Publieke Veiligheid. Dus e samenwerkingsovereenkomst entre Cas Bes islanan y Hulanda ta exigi cu tin upgrading den e nivel di traha di trabou. Awe nos ta presente akinan pa celebra hunto cu e cuerpo di bombero nan dia, e dia di bombero. Un momento importante pa nos reflexiona un rato riba nan trabou y yama nan danki tambe pa e trabou grandi cu nan ta haci pa Aruba. Manera ta conoci un di nos pilarnan ta turismo y sin e trabou cu e cuerpo aki ta haci, Turismo no por floresé manera ke ta floresé aki na Aruba. E ta un momento importante ku nos por a duna splikashon tambe di e planesnan ku tin pa ku e kuerpo. Nos a informá nan ku fin di e luna aki pa komienso di otro luna e trùk nobonan ta yega, tres trùk kompletamente nobo ta yega pa asina reenforsá nan pa nan por hasi nan trabou na un manera mas sigur pa komunidat pero pa nan mes tambe. I otro luna tambe e klas nobo pa loke ta kuerpo di bombero ta inisiá pa asina nan por tin mas personal. Banda di esei, e invershonnan ku ya kaba tuma lugá den material i infrastruktura, nos ta bai sigui invertí tambe e aña nos dilanti den e desaroyo di e profeshonalnan aki den kooperashon ku Boneiru i ku Hulanda i tur esaki a wòrdu kompartí na e personal aki pa nan sa tambe kiko ta e miras pa futuro. Un bes mas, komo Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial nos a yama nan danki, nos kier pa nan sa ku nos ta apresiá e trabou grandi ku nan ta hasi pa pais Aruba. Den fin di siman e programa di Ministerio di Naturalesa Limpi Limpi a sigui ku e Baki den Bario. Despues di un eksitoso inisiativa ku a kuminsá den distrikto di San Nicolas i despues a sigui pa Santa Cruz i awor e bario di Nort a probechá di e oportunidat pa tira tur sushi akumulá den e bakinan disponibel. Minister Ursell Arends a elaborá mas di e fin di siman den Nort. Nos ta na e di tres aktividat di Baki den Bario. Manera nos a anunsiá anteriormente nos a lansa e kampaña di konsientisashon nashonal pa loke ta trata Limpi Limpi. E aktividat di esaki ta Baki den Bario. Nos tabata tin dos aktividat kaba, unu na San Nicolas, na Santa Cruz i awor aki na Nort na vèlt di Bubali. Nos a siña di e promé dos aktividatnan, nos a ekspandé e parke di separashon i awor aki nos por wak ku e fluho di e outonan ta bai hopi mas lihé. Mi kier gradisí e komunidat di Aruba pa a skucha e yamada tambe di prepará di antemano pa asina ki nan separá e desperdisio i depositá esaki tambe separá. Nos ta kolektando tantu green waste, karton, taira, construction waste, metal i e-waste i alabes bulky waste. Mi mester bisa ku e komunidat ta mustrando ku ta dispuesto pa separá, mirando e kandidat di desperdisio ku nos ta kolektando akinan na vèlt di Bubali. E próksimo aktividat lo tuma lugá dia 21 di òktober, ku nos kaminda ku e parke di separashon di baki den bario lo ta den e bario di Dakota. Dus mi ke hasi un yamada na e komunidat di awor kaba kuminsá prepará di antemano pa separá bo desperdisio, asina ki nan bo por deposit'é separá pa e por wòrdu prosesá den un forma responsabel. I alaves mi kier a tuma e oportunidat aki pa gradisí e plugnan di BCI ku a hasi un tremendo trabou pa awe e aktividat i e fluho por a kana smooth. I tambe mi kier hasi un yamada mas e komunidat ku na tur aktividat di Baki den Bario, Fundashon pa Nos Komunidat lo tei presente pa asina kidana si abo tin un artefakto, kualkier artíkulo ku un otro famia den nesesidat por hasi uso di djele, trese esaki na aktividat di Baki den Bario pa asina kidan Fundashon pa Nos Komunidat lo zòrg pa esaki por wòrdu usa, entregá na un famia ku si tin nesesidat di esaki. Un aktividat di Baki den Bario na Nòrt atrobe ta mustra ku e komunidat ta dispuesto pa separá i nos ta sigui bai ku e parke di separashon aki di bario pa bario, asina ki nan brinda e oportunidat na kada un di e siudadanonan pa depositá nan desperdisio separá i naturalmente gratuitamente tambe. Y aki un rato den deporte exitoso evento di Best of the Best True Score Aruba. Tur esaki y mas na caminda, keda cu nos. BBO na frontera ta konta pa tur importador. Sea bo ta un komersiante òf persona privá, bo ta paga un total di 7% di BBO, BAVP i BAZV na aduana ariba e douanewaarde. Si bo ta komersiante, bo ta paga e BBO partí den dos bes. Ta paga un parti na frontera. I e otro parti ora di hasi deklarashon di BBO di e volúmen di benta. Den bo deklarashon bo por dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. E dedukshon ta válido solamente pa e BBO pagá riba produktonan komersial. Pues, esakinan ta produktonan ku bo ta bende na bo klientenan. Si bo ta un komersiante ku ainda no ta registrá pa BBO, por hasi esaki awe mes. Komersiante chikito tambe por pidi pa wòrdu registrá. Registrá pa BBO i haña e derecho di dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. Bishitá Impuesto dot away pa mas informashon. Tabata un mensahe di Departamento di Impuesto. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta gratis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos website pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den fin di siman Brazil Taekwondo a organisa un evento cu a carga e nomber di Best of the Best True Score Aruba. Un evento di Taekwondo caminda diferente scolnan di Taekwondo a participa. A conta cu dos invitado internacional pa e ocasion aki. Ta un placer pa nos ta akinan presente. Esaki ta e final di e eventonan clasificatorio di loke nan a denomina True Score Event. Ya, anto awe nos tin varios otro atletanan di algun representacion di paisnan cu tambe a participa den e clasificatorionan y cu nan a bini remarca pa ta akinan. Pa nos ta un placer, nos tin representantenan di True Score Ku ta kinan ta improve algun otro kosnan pa e sistema elektróniko ke kone, pero sigur sigur pa nos ta un plaser i ta un honor di tin e evento aki tumando lugar. Esaki ta un evento ku ta organisá pa Brasil Taekwondo Stichting. This is very nostalgic, having been here before, I remember great things about Aruba and to see how much it's grown and progressed is very heartwarming and very good to see. And to be here for another Taekwondo event is even better because that means the sport is still progressing on this island. All of the, the equipments have two sensors. You have impact sensors and you have a what we call proximity sensors. It takes two. Impact sensor measures how fast or how hard you're getting hit. Proximity will differentiate between a um, what I consider non-illegal contact versus a real contact. As you know, Taekwondo is all about kicking. Um, it, you have to be able to uh, differentiate between a valid uh, kicking technique versus knee, elbow, headbutting, shoulders. The, all, all those generates impact, but you have to be able to separate that out. And that's where the proximity comes in. Mr. Bruce, uh, you have thank words for everyone bringing you here also on the island. Yes, and especially to Mr. Alberto Klobber. Um, he's been working extremely hard, not just this year, but over the years. I've noticed his work ethic, and he is astounding. And I definitely want to thank him and say that I appreciate all the efforts that he's done to get us here and to treat us royally. Big kudos to him. Kere e aña aki tabata un aña basta fructifero, nos a logra un medaya centroamericano y nos a logra algun otro resultadonan panamericano cu ta hopi importante pa nos. Mi ta kere e direccion caminda nos ta bayendo ta e corecto y ta e direccion di e trabou, ta resultado di hopi trabou, pasobra tin hopi mas personanan envolvi den e full e proyecto aki y mi ta kere pa proximo aña nos tin retonan un tiki mas grande y cu nos ta bay du meinan tambe. Y televidente, esaki tambe ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e miho programacion. Papiando di programacion televidente, nos kier a invita bo pa awe nochi dies or riba canal 23 nos ta bay en cadena cu Tele Corsou. Esaki en conexion cu e celebracion di dies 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 aya na Corsou. Den momentonan aki den pantaya aki rato bo ta bay mira ya caba parti di e celebracion. Ata aki banda musical den Punda, Oscar de Leon m'a comprende ke men. Si awenochi bo no ta drumi trempan, pone na kanal 23, bo por mira konsierto di Oscar de Leon gratis aya na Kòrsou. Korekto, djes ora nos ta inisiá te ku un ora i mei di madrugá, segun mi a komprondé e konsierto aki lo ta tumando lugar. Pues, den konhunto ku Tele Curaçao nos ta brindando e pueblo di Aruba pa sigui den sintonia di Tele Aruba i asina mira un konsierto di e selebrashon di djes, djes, djes. Laga nos manda un pabien na nos hendenan di Kòrsou den nòmber di nos aki na Tele Aruba. Pasa un felis anochi, te mañan.